بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Тховса 24-гӀа терхьаш дӀадевли вай, АллахӀан пурбанца 23 марха дӀадели вай. Сийсара вай хилла дарсан цӀе ялсамане юьйцуш, цуьнан куцаш дуьйцуш яра. Таханлениг оцу ялсамане чу ваха хьакъ болуш болчу нехан куцаш дуьйцуш хир ю вай дарс. سمعتم أوصاف الجنة ونعيمها. Оцу ялсаманин куцаш хезира шуна дуьйцуш, цуьнан ниӀматаш дуьйцуш хезира шуна сийсара. وما فيها من السرور والفرح والحبور. Оцу ялсамани чохь долу ниӀматаш, бес-бесара долу ниӀматаш, тӀаккха иза а хезира шуна сийсара. فوالله إنها لجديرة بأن يعمل لها العاملون. Оцу чу ваха Ӏамал ян хьакъ долуш ма ю и, баккъалла а ялсаманенаш. ويتنافس فيها المتنافسون. Оцу ялсамане чу кхача къахьегарехь вовшийн соревноваться дан хьакъ ма ю иза боху. ويفني الإنسان عمره في طلبها زاهدا في الدنيا. Кху дуьненах хӀара дуьне дӀа а тесна, ша йолу шен хан ялсамане лоьхуш яккхал оццул чӀогӀа еза а, дика а ма ю иза. فإن سألتم عن العمل لها والطريق الموصل إليها فقد بينه الله فيما أنزله من وحيه على أشرف رسله. Оцу кепара йолуш йолу еза йолу, оцу кепара дика йолу, ниӀмате йолу оцу ялсамане чу ваха ян езаш йолу Ӏамалш хӀун ю аьлла шу хаттар кхолладелча, сийлахь волуш волчу АллахӀо и Ӏамалш билгалъяьхна вайна шен Къуръан чохь дуккха аяташкахь. Тховса масех аят хьахийна, цу чуьра оцу ялсамане чу гӀур болуш болчу нехан куцаш хьехор ду вай. Муьлха куцаш шегахь хила болу нах гӀур бу цу чу. قال الله عز وجل, хӀокху аятехь боху сийлахь волуш волчу АллахӀо. Ялсаманенаш вайн селхана йовзина, церан ниӀматаш девзина вайн, цул тӀаьхьа боху: وسارعوا, сихо йойла аша, боху Дала, إلى مغفرة من ربكم, шайн АллахӀо шайн гечдар, шайн Элано шайн гечдар лахарехь сихо йойла аша. وجنة, ялсаманега а сихо йойла аша, иштта ялсамане ю иза, عرضها السماوات والأرض, стигланаш, латтанаш санна шуьйра йоккха ялсаманенаш ю уьш боху. أعدت للمتقين, Делах кхоьруш болуш болчу нахана кечйина ю уьш АллахӀо. Цул тӀаьхьа и Делах кхоьруш берш муьлш бу билгалбеш, хӀун дича хуьлу Делах кхоьруш верг билгалдоккхуш, масех а куц хьахийна АллахӀо. И Делах кхоьруш берш, الذين ينفقون في السراء والضراء, сагӀанаш луш берш бу уьш боху. Аьтто болчу хенахь, гӀийла хьал долчу хенахь сагӀанаш лушчара совцуш бац уьш. والكاظمين الغيظ, шайн оьгӀазло хьулъеш берш бу уьш боху. Вай тӀаьхьа хьахор ду цунна хьокъехь. والعافين عن الناس, нахана къинтӀера бовлуш берш бу уьш боху. والله يحب المحسنين, АллахӀана дика деш болуш болу нах дукха беза, аьлла хьахийна цул тӀаьхьа. Юха боху: والذين إذا فعلوا فاحشة, шайгара цхьа доккха къа даьлча, أو ظلموا أنفسهم, я шаьш шайн догӀмашца цхьа зулам дича, Дела реза воцу хӀума далийтина, ذكروا الله, АллахӀ дагавогӀу царна боху. فاستغفروا لذنوبهم, шайн къиношна АллахӀе гечдар доьху цара. ومن يغفر الذنوب إلا الله, юха АллахӀо ша деш хаттар ду вайга, мила ву АллахӀ воцург къиношна гечдеш? Цхьа а вац боху АллахӀо. ولم يصروا على ما فعلوا, шаьш деш долу къинош тӀехь юха а ца бовлуш, дӀа а ца боьлху уьш. Къа деш, юха къа деш, юха къа деш, тӀаьхье хьалхе къинош саца а ца деш, дӀа а ца боьлху уьш, وهم يعلمون, шаьш къа деш дуй шайна хаа хууш. فهذه عدة أوصاف من أوصاف أهل الجنة, ялсаманин охӀлах болуш болчу нехан куцашах масех куц хьахийна цу аяташкахь АллахӀо. ХӀинца и куцаш, хӀора куц ша-ша доккхуш, билгалдоккхуш ду. Бисмиллах. الوصف الأول, хьалхара куц. المتقون, Делах кхоьруш болу нах элира цу аятехь дуьххьара. Муьлш бу и Делах кхоьруш берш? وهم الذين اتقوا ربهم, уьш бу уьш, шайн Элах кхоьруш берш, باتخاذ الوقاية من عذابه, Делан Ӏазапана шена юкъахь пардо лоцуш берш бу уьш. Дуьхьал хӀума лоцуш берш, хӀун ду и дуьхьал лоцуш дерг? بفعل ما أمرهم به. طاعة له, Дала де аьлларг дарца, Дала де аьлларг дарца Делах кхоьруш ву иза, ورجاء لثوابه, ورجاء لثوابه, и ша Далла муьтӀахь хиларца Делегара ял хиларе са а туьйсуш деш ду цо иза. وترك ما نهاهم عنه, Дала ма де аьлла, Ӏадита аьлла долуш долу хӀума Ӏаддуьтуш ву иза, طاعة له, АллахӀан муьтӀахь хуьлуш дуьту цо и Ӏад боху, وخوفا من عقابه, цо и дахь шена хир болуш болчу АллахӀан гӀо бекхамах ларлуш. Делах кхоьруш волу стаг Дала де аьлларг деш верг ву, Дала де аьлларг деш верг ву иза, Делегара ял хиларе са а туьйсуш. Дала ма де аьлларг Ӏаддуьтуш верг ву иза, Делегара шена Ӏазап хиларех кхера а кхоьруш. И ву Делах кхоьруш верг боху. Иза оцу ялсамане гӀур болуш болчу нехан хьалхара категори куц ду иза. КхидӀа. الوصف الثاني, шолгӀа куц, الذين ينفقون في السراء والضراء. Аьтто болуш, боцуш, сагӀа лучара ца совцуш берш, сагӀа луш берш, дуккха а сагӀанаш луш берш. فهم ينفقون ما أمروا بإنفاقه على الوجه المطلوب منهم من الزكاة والصدقات والنفقات. Уьш бу, уьш боху, Дала шайга омра дина долуш долу сагӀа хуьлийла иза, закат, масалан, Дала омра дина ма дай иза. Омра дина долу закат хуьлийла цара луш дерг, я дича дика долуш долу сагӀанаш хуьлийла уьш. ТӀаккха على من له حق عليهم, шайна и дала хьакъ долуш болчарна. والنفقات في الجهاد, гӀазотехь луш долу сагӀа хуьлийла иза цо, وغيره, и доцучу кхиниг, من سبل الخير, дика некъашах. Муьлхха дика бу аьлла бевзина болуш болу некъ, маьждигана луш дерг, миска стагана луш дерг, декхар хьалха воккхуш верг. Вай муьлхха дика ду аьлла девзина долуш долчу хӀуманна тӀехь шен аьтту балахь, гӀийла аьтту балахь, оцу нахана гӀо дан гӀерташ верг ву, даим сагӀанаш луш верг. ينفقون ذلك في السراء والضراء. لا تحملهم السراء, шайн аьттонаш болу заман чохь, шортта карахь ахча долу заман чохь, والرخاء, шаьш паргӀат долу заман чохь, على حب المال, ахча шена дезийтина тӀе ца вуьгу иза боху ахча хиларо. То есть хӀара ахча шегахь шортта кара ма кхаьчна, яъни, сан хӀун гӀуллакх ду хӀара, мискачу нахана дӀадекъа сайн хьашт кхочуш хӀунда ца до ас олий, Ӏеха ца войту цо ша оцу ахчанега боху аьтто болу заман чохь. والشح فيه طمعا في زيادته. И шортта совдаларе сатуьйсуш бӀаьрмацкал ца йойту цо цуьнга. То есть, и санна долуш долчу хӀуманах шегахь ахча дара аьлла, сагӀа даларх вуха ца тогӀуьйту цо ша. Кхетий шу? Аьтто болуш ахча дала аьтто ду моьттий, дац шуна, цу ахчано Ӏехаво стаг. Цундела хьахийна ду кхузахь иза. Аьтто болуш, аьтто боцуш сагӀа луш берг. Аьтто боцучо сагӀа делча мел хилар-м кхета вай. Аьтто болчо сагӀа луш хӀун проблема ю? Проблема ю, цу ахчано ша дӀа ца хоьцуьйту а. Сацдан лаьа хьуна и ахча. Хьайна дохка лаьа хьуна и ахча. И хӀума ахь перебороть дина, и барьер ахь перебороть дина, и ахча дӀадалар АллахӀан чӀогӀа дезаш ду. ولا تحملهم الشدة والضراء على إمساك المال خوفا من الحاجة إليه. Шегахь и ахча кӀезиг долу заман чохь со ма ву кхуьнга хьашт. Ас сайна хӀунда ца духку хӀара? Со а ма ву цуьнга хьашт аьлла, и ахча къийса ца дойтуш, тӀаккха а и дӀалуш цо хилар, гуттар а чӀогӀа деза ду иза. Ша хьашт волушшехь, шен ваша, бусалба ваша, цо дӀадалар, иза чӀогӀа деза лаьр ду АллахӀан гергахь. Иза шолгӀа куц дара. Делах кхоьруш болчу, ялсамане гӀур болуш болчу нехан куцашах. الوصف الثالث, кхозлагӀа куц. والكاظمين الغيظ, оьгӀазло сацийна болу, оьгӀазло шен дола дина чекх ца яьккхина волуш волу стаг. وهم الحاسبون لغضبهم إذا غضبوا, стаг оьгӀазвахана заман чохь, хьанна хаьа кхойн, чӀогӀа оьгӀазвахана заман чохь, контроль бохург чӀогӀа гӀелло-кх цунна шен тӀехь лой, и чӀогӀа оьгӀазвахана заман чохь, мотт а бастало цунна, шен дегӀан меженаш дуьхьал, тохарна тӀехь дуьхьал вастало иза, то есть и сдержанность, хӀинца обычно шен жизнехь йолуш йолу сдержанность бохуш долу хӀума дац, оцу оьгӀазлоно разум помутить йой, цхьа определённый эхь дӀа а долий, къинхетам дӀа а болий, къаьхьа леладо-кх оьгӀазваханчохь. И меттахь и хӀуманна дола далуш волу стаг вац, и АллахӀ хьастийна ву-кх. И меттахь шен дола оьгӀазваханчохь ша сацавелларг вуй, и чӀогӀа хьастийна-кх АллахӀо. Цу хьокъехь пайхамара цхьа хьадис ду шуна. Вай селхана дарсехь элира-кх, ялсамани чохь болуш болчу нахана, бисмиллахӀ. Ялсамани чохь болуш болчу нахана АллахӀо уггар лахара барамехь шиъ хьурул Ӏийн хилуьйтур ю аьлла. Вежарий, пайхамара цхьа хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кху дуьнен чохь ша оьгӀазвахча, и оьгӀазло шега чекхъяккхалур йолчу меттехь, шен дегӀан дола а дина цо и сацаяхь, каждый цо мел сацийна йолуш йолу оьгӀазло Дала дуьхьал ялсамани чохь хьурул Ӏийн хоржуьйтур ю ма боху цуьнга. Хьан вал хьанех хьа а валий, нахана хьурул Ӏийнаш дӀабекъа заманчохь, шиъ елча хьан вал хьуна кхин алсам йогӀу, хӀунда йогӀу? ДагадогӀий хьуна дуьнен чохь хьан хьанехца дов даьлла заманчохь, тоьхна хьайга Ӏункар вахийтар вошшехь, Делан дуьхьа са ма тоху аса меттахь аьлла, айхьа сатоьхна дагадогӀий хьуна, догӀу хьайн луъург хьан харжа. А догӀу кхечуьнца дов даьлла дагадогӀий хьуна, дагадогӀу цигахь собаре хилла дагадогӀий хьуна, дагадогӀу вало цигахь хьан харжа. Ахь дуьнен чохь хьайга чекхъяккхар йолуш йолу оьгӀазло, Делан дуьхьа са ма тоху ас аьлла, хьо ахь сацавой? Во-первых, АллахӀан чӀогӀа дезаш куц ду хьоьгахь иза. Во-вторых, Дала ялсамани чохь хьуна хьурул Ӏийнашций бекхам беш хӀума ду иза. وهم الحاسبون لغضبهم إذا غضبوا فلا يعتدون ولا يحقدون على غيرهم بسببه. И шен оьгӀазло бахьана долуш, нахаца хьагӀ ца лелайо цо, я шен оьгӀазло царна тӀехь ницкъ беш чекх ца йоккху цо. ТӀаккха АллахӀан чӀогӀа дукха дезаш куц ду цуьнгахь. الوصف الرابع, доьазлох куц, ялсамане гӀур болуш болчу нехан, ялсамани чу баха хьакъ болуш болчу нехан доьазлох куц, والعافين عن الناس, нахана къинтӀера валар. Нахана къинтӀера волуш хьо хилар, иза АллахӀан чӀогӀа дезаш ду. Цу хьокъехь шиъ хьадис хьахор ду вай. АллахӀан и хӀунда дезаш ду? И АллахӀан дезаш хиларна тӀенисвеш пайхамарца хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана дийнахь пайхамар вара маьждиг чохь хиъ Ӏаш боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Маьждиг чохь и хиъ Ӏаш волуш, шен мажлис сахьабис хиъ Ӏаш волуш, пайхамар элира боху неӀаре дӀахьаьжа. Оцу неӀарехула хӀинца ялсамани охӀланах стаг чоьхьа волуш вара аьлла. Ша волу сахьаби оцу неӀаре дӀахьоьжуш вара боху, я АллахӀ, дийна вошшехь кхаъ баьккхи-кх цунна пайхамар ялсамане гӀур ву аьлла. Хьанна дезар дац иза? Цхьа сахьаби чоьхьа велира боху, шайна кхин чӀогӀа вевзаш сахьаби вац боху иза. Обычно рядовой сподвижник ву-кх иза. Бисмиллах. ШолгӀачу дийнахь и сахьабиш иштта хевшина Ӏаш болуш, юха элира боху пайхамар цу неӀаре дӀахьаьжа. Оцу неӀарехула ялсамани неӀаре, оцу дуьненан, оцу неӀарехула ялсамани охӀланах стаг чоьхьа волуш вара. ШозлагӀа. И сподвижникаш юха дӀахьош цигахь, юха иза стаг чоьхьа волу. КхозлагӀа олу боху пайхамар кхоалгӀачу дийнахь иза. КхоалгӀачу дийнахь цо аьлча цхьана сахьабичун уже са а ца толу, я АллахӀ, дан хӀун деш ву теша хӀара стаг, дийна волуш пайхамар ялсаманица кхаъ баккха аьлла, хьала а гӀоттий, ялсамани чуьра гӀуллакх чекхдаьлла, цӀа воьдучу хенахь цунна тӀаьхьа хӀуттий, цӀа а воьдий, и чоьхьа ваьлча цунна неӀ туху боху цо хьанех. Иштта хӀусамнанца дов иккхина, чуьра араваьлла вара ша, иштта хьо волчу чу вуьтур вацара ахь ша. Иштта араваьлла вара ша иза. Ва дера вуьтур ву-кх дона, хьаша да ву-кх хьо шен олий, вукху чу вуьту боху иза. А кхо де буьйса, ша хьаша да тӀелаца, а тӀелаца аьлла веана стаг тӀелаца хьакъ долу дела, чу вуьтуш ву-кх иза. Чу вуьтча, дийнахь и ламазе воьду, цуьнца ламазе воьду иза. Марха кхобуш де далахь, цо обычно деш долу хӀума ду иза. Марха кхабар, марха а кхобу цо иза. Буьйсанна шен деш долу ламаз дой, дӀа а вуьжу иза. Оцу сподвижнико кхо буьйса дӀадаьллачул тӀаьхьа ша дӀавоьдуш олу боху цуьнга, хьанех, хьайн АллахӀ дуьхьа ала соьга. Хьо дан хӀун деш ву ду хьуна? Пайхамар кхаа дийнахь, ялсамани охӀланах стаг оцу неӀарехула чоьхьа волу аьлча, кхузза хьо чоьхьа ма велира. Ша дечул сов даьккхина ахь деш хӀума ма ца го шена. ХӀун ду теша хьо пайхамар ялсаманица хьуна кхаъ боккхуш дерг аьлча, цу сахьабичо олу боху: «Валлахи, хьуна ма-гарра кхин сов даьккхина ша деш хӀума ма дац. Иштта наха деш долу и ламаз до ша, и суннат ламазаш до ша, и марха кхобу ша, наха кхобуш долу», олий, кхин дага ца догӀуш Ӏаш волу, Дала дага тосу-кх цунна иза. ТӀаккха олу боху цо: «Хьанех», олий. Буьйсанна со дӀавуьжу заманчохь цкъа а дӀавуьжуш ма вац ша. Валлахи, я АллахӀ, хьо теш ма хӀоттий аса хӀокху дуьненна тӀехь латта букъа тӀехь мел волуш волу бусулба стагана хьан дуьхьа къинтӀера ма вели со аьлла. Массарна а къинтӀера ваьлла бен дӀавуьжуш ма вац ша, элира цо. Ӏуьйранна и сподвижник пайхамар волчу вогӀу боху: «Я РасулаллахӀ, ахь ялсаманица кхаъ баьккхина волуш волу стагца и хан яьккхича, ша дечул сов деш хӀума ца карийча, иштта и элира цо шега аьлча, и ду хьуна», аьлла-кх пайхамар. И ду хьуна и ялсамани охӀлах ваьш дерг. И ду хьуна и шоьх къастийна дуьнен чохь волуш ялсаманица кхаъ баккха йиш йолуш верг. И ву хьуна. Массо а хӀокху дуьнен чохь бусулба мел волуш волу, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш волу бусулба стагана Дела шен дуьхьа къинтӀера ма вели со аьлла хьо дӀавуьжий, иза хьуна ял хила йиш йолуш ю. Хала дуй иза? Хала дац иза. И цхьаъ ду. ШолгӀа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, мархий баттахь пайхамаре Ӏайшас хотту: «Я РасулаллахӀ, и Лайлатул-Къадр буьйса сайна билггал тӀехӀоьттина хиъча, АллахӀе уггар деза деха хӀун ду ша, хӀун доьхур дара ша цуьнга?» аьлча, пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ӏайша, ахь хӀун ала?» аьлла. «اللهم إنك عفو», я АллахӀ, хьо къинтӀера волуш верг ву-кх, «تحب العفو», къинтӀера валар дезаш ву-кх хьо. Ша къинтӀера валар шен лайшна, лайш вовшийн къинтӀера бовлар дезаш ву-кх хьо. «فاعف عني», суна къинтӀера валахь. Оцул дика хӀума дац хьуна АллахӀе деха. АллахӀ хьуна къинтӀера ваьллай, хьо ялсамани охӀланах хуьлуш ву. Цундела и И къинтӀера валар дезаш ду АллахӀан чӀогӀа. Вай вовшийн къинтӀера довлуш хилар, вежарий, сподвижникаш бац, царна юкъахь дуьйш хилла шуна хийла вовшийн дуьхьа, дош деший долий, цхьа цакхетам хуьлий, цхьа оьгӀазло хуьлий. Цара шайн вовшах кхеччар шаьш дӀасабовлий тӀера доккхуш хилла шайна и къинтӀера бовлар. И къинтӀера валар деза хӀума долу дела. Цундела и къинтӀера довлуш хила дезаш ду вай. Бисмиллах. الوصف الخامس, пхоьалгӀа куц, ялсаманин охӀлах болуш болчу нехан: والذين إذا فعلوا فاحشة, шайгара цхьа къа даьлча, доккха къа даьлча, أو ظلموا أنفسهم, я кегий даккхий къинош шегара даьлча, ذكروا الله, ас диниг хӀун ду, ма хьашт доцург ди-кх ас аьлла. Я АллахӀ, ма хьашт доцург ди-кх ас аьлла, шен дина долуш долу къа АллахӀ шен дага воуьйту цо, тӀаккха хӀун хуьлу? فاستغفروا لذنوبهم, шайн къиношна АллахӀе гечдар доьху цара. И санна долуш долу куц, иза, вежарий, ялсамане гӀур болу нах бу шуна вай буьйцуш берг. Доккха къа долуш берш бу шуна уьш царна юкъахь. Доккха къа даьлла шуна цаьргара. Кегийнаш девлла шуна цаьргара. Делахь, и шайгара къа даьлча, дохкох а белла, бух бевлла-кх уьш. Гечдар дехна-кх цара АллахӀе. Уьш а оцу ялсамани чу гӀур болчарна хьахийна бу-кх. Пайхамара ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كل بني آدم خطاء». Ша долу Адамийн тӀаьхье галдолуш ду шуна, къа долуш ду шуна, гӀалат долуш ду шуна. «وخير الخطائين التوابون». Оцу галбовлуш болчарах уггар диканаш, гӀолехь берш уьш ша дохкох, нийсонан тӀе юха юхавирзинарг ву боху, галваьлла хаа хи. Гал ца волуш пайхамарш боцурш цхьа а вац. Адам, Ӏалайхиссалам, ялсаманин чохь вошшехь, Адам хӀара стом боцург, хӀара ша ерриг ялсамани хьайна валу, я мала-мала аьлча, шайтӀано тилла а вина, кхал ма кхаллийтина, цуьнга хьан вага иза. Ялсаманин чохь вошшехь, дуьнен чохь вац и вай санна хало, баланаш, валар, кхидерг долуш. Ялсаманин чохь вошшехь тилавелла и шайтӀанеги, джинеги. Адама, Хьава адам ду уьш. Адаман свойственно галдалар. АллахӀан вай галдовлар дац новкъа дерг. Вай галдовларна тӀера юха а ца довлуш, жоьжахати дахар ду новкъа дерг. Гал ца волуш цхьа а вац шуна, вежарий. والفاحشة، الفاحشة ما يستفحش من الذنوب وهي الكبائر. Даккхий къинош ду цигахь лууш дерш боху. كقتل النفس المحرمة بغير حق. Адам дийр бехк боцуш, цхьа а бехк боцуш адам дийр, АллахӀан чӀогӀа ца дезаш даккхий къиношах ду иза. وعقوق الوالدين, деца, ненаца гӀо хилар, уьш чегӀабар, царна муьтӀахь ца хилар, царна Ӏеса хилар Дала бохучу хӀуманна тӀехь. Цаьрга ла ца дугӀуш. وأكل الربا, проценташ яар, даккхий къиношах ду иза. وأكل مال اليتيم, байшийн ахча даар. Уьш-м кегий бара, баккхий хилла диъна дӀадоккхур ду вай иза, вайга барт хан цхьа а хир ма вац, хьан доьхур ду вайга хьан бохуш, Ӏарбоша цу лелош хилла цу заман чохь. Шен велла волуш волчу вешин кӀант шен куьйга кӀел хьа а оьций, оцу шен велла волуш волу вешин дерриг ахча хьа а оьций, хӀара воккха хилла даий дӀадаккха гӀерташ дуй, воккха хилча хӀун дийр ду, хьо воккха хилла дӀадаьлла-кх иза олуш хилла цара. И санна долуш долу хӀума хьарам ду, байшийн ахча даар даккхий къиношах ду иза. والتولي يوم الزحف, бусулба ши эскар вовшахкхетта заман чохь, и эскар дуьхьалахь долуш долу эскарах кхера а велла, букъ тоьхна хьо вадар даккхий къиношах лоруш ду иза. والزنا, зина дар даккхий къиношах лоруш ду, والسرقة, нехан хӀума лачкъар даккхий къиношах лоруш ду, ونحوها من الكبائر, и санна долуш долу кхидолу даккхий къинош. Уьш оцу аятехь хьахийнарг, уьш ду. Нагахь санна вай ма-аллара, и къа хьуний АллахӀаний юкъахь далахь, ахь тоба дарца хьуна АллахӀо гечдеш ду царна. Ахь шений АллахӀаний юкъахь тоба дичахьана. Нагахь санна и къа кхечу адамах хьакхалуш далахь, оцу адаман я хьакъ юхадала дезаш ду ахь, я и адам къинтӀера даккха дезаш ду ахь, чтобы АллахӀо хьуна и гечдина хилийта и къа. وأما ظلم النفس, адамо ша-шена деш долу зулам иза, فهو أعم فيشمل الصغائر والكبائر, адамо ша-шена зулам дар хуьлуш ду шуна боху жимий, доккхий къасий, жимий, доккхий башхалла яц цигахь. فهم إذا فعلوا شيئا من ذلك ذكروا عظمة من عصوه فخافوا منه. Жиманиг далахь ша деш дерг къа, оцу жима къа тӀехь нахам даккхийнаш дора, ас деш дерг-м цаьрга хьаьжча доккха ма дацара бохуш, ша деш долу къа жима хета йиш яц бусулба дагана. Явна ша деш дерг къа дуй хаьа. Ас-м сигарка бен ма ца узу, нахам ана ша наркотикаш ма лелайо. Ас-м дуьхьана, тӀехь де еха коч ма лелайо, косынка а лелайо ас. Нахам берзина ма лела. Хьиджаб тӀе ца йоху. Иштта шена ша деш долу жима къа тӀехь оправдание лохуш, цо и лелар АллахӀана ша Ӏеса вуй хууш. АллахӀана ахь деш долу къа жима далахь доккха хета боху, иза-м жима дара аьлла хьо хьанна Ӏеса хуьлуш ву ца хьожуш, цу къаций АллахӀана Ӏеса хуьлуш хиларе Терго ца еш, айхьа деш долу къа жима хиларе хьаьжжа хьо Ӏаш хилча, цу тӀера юха а ца волуш хьайн дахар ахь дӀахьуш хилча, АллахӀан доккха хуьлу боху иза. Хьо юха ца валар цу тӀера. Цундела и жима дара аьлла дан мегар дац иза. Юха боху: «ومن يغفر الذنوب إلا الله». АллахӀ воцург мила ву къиношна гечдеш? Цхьа а вац боху маьӀна ду иза. Къинна гечдан АллахӀ воцург цхьа да а вац. Вай дика ду хаьий шуна, вежарий? Сийлахь волуш волчу АллахӀо вайна, вай иштта къинош вайгара довлий хууш, гечдан неӀ даим йиллийтина. Вай даллалца тобан неӀ йиллина ю шуна. Вай са легаш кхаччалц. Вай я керста нах санна исповедь олу цунах, я даха дезаш дац цхьанхьа, тӀехьа а девлла ду, хьарехь, ас хӀара а дина, ас важа а дина, ас иза а дина, отпусти мне мои грехи. Нету такого в исламе. Хьуний АллахӀаний юкъахь, хьо волчохь хьайн ламаз оьций, ши ракаӀат суннат ламаз дой. Я АллахӀ, соьгара дели кхара, ас мукъарло доккху соьгара хӀара даьлла хиларна. Гечдехьа суна, со дохкох ваьлла хьуна, ахь даггара алахь, оцу къинах хьо дӀа а хадахь, и къа дарна хьо дохкох ваьлла Деле ахь гечдар дехахь, кхин и къа долуьйтур ма дац аьлла ойланна тӀехь хьо валахь, Дала хьуна гечдеш ду-кх оцу къинна, и мел дуккха далахь, и мел еха заман чохь ахь динехь, кхечу адамийн хьакъах и хьакъ луш мел дац. Дала гечдеш ду хьуна. Цхьанне тӀе ваха везаш вац хьо, хийлаза. Иштта цара боху беш дӀасалела заман чохь соьга аьлла, иштта тоба дийр дара ша, тӀе а веана боху соьга цхьана хьанехо, тоба дийр дара ша. Ас боху, тоба дан хала дац, условияш юьйцу ас. Хьоьца дийр дара ас и тоба, боху цо соьга. ТӀаккха ас тӀаьхьара ойла ду хьуна, боху, соьга хьан дийца гӀерташ ву и шен къинош? Ша дина къинош хьан, ас боху, дийца дезаш дац и къинош. Хьайний Даллан юкъахь Ӏаддита, и суна хаа оьшуш дац хьан къинош. АллахӀаний хьайна юкъахь Ӏадда а дитий, я АллахӀ, гечде ахь суна, алий, и кхо хӀума ларде, АллахӀа хьуна гечдийр ду хьуна цунах. والوصف السادس, ялхолгӀа куц, ялсамани чу гӀур болуш болчу нехан ворхӀолгӀа куц, ялхолгӀа куц иза: «ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون». Вай элира, къа долу адамегара. И къа далар дац цигахь, самый страшный хӀума къа далар дац адамегара. Самый страшный хӀума оцу къа тӀехь и юха ца волуш валар ду. И къинах кхин юха ца хедаш, Ӏад ца дуьтуш цу тӀехь, валлалц и къа дин, дин оцу къа тӀехь велира иза. И ду-кх уггар кхераминиг. Я и къа дуй хуушехь юха ца волуш шерашкахь, беттанашкахь, шерашкахь юха ца волуш и къа тӀехь ву-кх иза. Хаьа цунна и къа дуй ша деш дерг, къарлуш вац-кх иза. Цундела боху аятехь: «ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون», шайн къа, шаьш къа дой хуушехь, цу къа тӀера юха ца болуш, дӀа а ца боьлху уьш боху. Иштта хьаста а бина уьш Дала. أي لم يستمروا على فعل الذنب وهم يعلمون أنه ذنب ويعلمون عظمة من عصوه. Кхечанхьа боху сийлахь волуш волчу АллахӀо, кхечу аятехь кхидолу куцаш хьахочу заманчохь: «قد أفلح المؤمنون». Баккъалла декъала хилла-кх боху Делах тешаш болу нах. ХӀинца и декъала хилла Делах тешаш болу нах аьлла, цул тӀаьхьа оцу декъала хиллачеран куцаш хьадуьйцуш бу уьш. Хьадуьйцуш ду АллахӀо, муьлхаш бу и декъала хилларш боху. «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Шайн ламазаш тӀехь хушуӀций ламаз деш берш бу уьш. ХушуӀ, дог присутствовать деш долуш, АллахӀах кхера а кхоьруш, АллахӀан хьалха лаьтташ ву-кх со бохуш, шен ойла акхаялийтина, дуьне мел ду акха лелаш йолуш, Далла хьалха дӀахӀоьттина Ӏаш вац иза. ДегӀаций, хьекъалций, дегаций, ша долу хӀуманций оцу АллахӀан ша Ӏибадат деш хилар, ша дерриг присутствовать деш долуш, ламазаш деш болу нах, уьш а бу шуна декъала хилларш боху. «والذين هم عن اللغو معرضون». Цхьа пайда боцуш долу къамелах ларлуш болу нах, пустословие, эрна къамелаш ларлуш болу нах. «والذين هم للزكاة فاعلون». Закат, шен-шен хенахь закат дӀалуш болу нах, уьш а декъала хилларш бу хьуна. «والذين هم لفروجهم حافظون». Шайн Ӏавраташ лардеш болу нах а бу хьуна. «إلا على أزواجهم», шайн зударший, «أو ما ملكت أيمانهم», шайн рабынаший боцучарах, «فإنهم غير ملومين», оцу зударшций, оцу шайн рабынашций марзо эцар тӀехь бехк буьлуш бац царна боху. ХӀинца бац рабынаш, цу заманчохь хилла уьш, цхьана заманчохь хир болуш бу уьш. «فمن ابتغى وراء ذلك», оцул совдаьккхина хӀума лелийнарг мила валахь боху, «فأولئك هم العادون», уьш бу хьуна дозанаш хедош берш боху. «والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون». Юха иштта декъала хиллачарах бу хьуна шаьш йина йолуш йолу чӀагӀо ларъеш болу нах. Шайга тешамалле делла долу хӀума кхочушдеш болу нах. Уьш а хьастийна, уьш а декъала хилларш бу хьуна аьлла. «والذين هم على صلواتهم يحافظون», шайн ламазаш лардеш болу нах хьастийна Аллахо. Шен-шен хенахь и ламазаш деш, и ламазаш лардеш берш хьастийна Аллахо. Юха бо: «أولئك هم الوارثون». Уьш бу шуна ирс оьцур берш. Уьш бу шуна ирс оьцур берш. «الذين يرثون الفردوس». Фирдовс ялсамани чохь. «هم فيها خالدون». Даим оцу Фирдовс чохь бехар бу шуна уьш бо. Фирдовс ялсамани, вай селхана а элира иза, цунна хьалха хьахийра вай иза, уггар лакхара ялсамани ю-кх иза. Пайхамар и Фирдовс ялсамани дукха чӀогӀа юьйцучу цхьана сподвижнико пайхамарга хаьттина хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Расулаллах, и Фирдовс-м эцчун а дон пайхамарший а, уьш бен кхочур бу аьлла ца хета шена-м», аьлла дон. Оццул лакхара ялсамани, гуттар а АллахӀ Ӏаршна кӀелахь а йолуш, цу чуьра дег татолуш, кхин ялсаманеш охьаӀенаш долуш, ва къаьхьа де, оццул чӀогӀа йийцича, эцчун пайхамарш бен кхочур болчух тера ца хета шена аьлла. Цунна да, цунна ца туьйсуш ца хилла-кх цо. Пайхамар дуй бууш аьлла-кх: «Валлахи, АллахӀах, элчанах тешаш болуш болу нах кхочур ма бу цу чу», аьлла. ХӀинца хӀокху аятехь хьахийна долу куцаш дарий? Делах тешар, ламаз тӀехь хушуӀций шайн дегнаш присутствовать деш, ламаш деш хилар, пустословиех ларлуш хила болуш болу нахий, закат луш хила болуш болу нахий, шайн Ӏовраташ лардина хила болуш болу нахий, тешаме шайга дитина хӀума, ахь йина чӀагӀо ларъеш хила болуш болу нахий, оцу нахана Фирдовс хир ю ца элий АллахӀа оцу аятехь? Цигахь пайхамарш бен хир яц ма ца бохий? И хӀума лардина болуш волу муьлхха а бусулба стагана хила езаш ю-кх и Фирдовс. ХӀокху АллахӀа оцу аятана тӀе а тевжина. ХӀинца и вай хьахийна долу куцаш хӀора ша-ша доккхуш, билгалдоккхуш ду кхузахь. الوصف الأول, хьалхарниг, المؤمنون. Делах тешаш болу нах. Муьлш бу Делах тешаш болу нах? الذين آمنوا بالله, АллахӀах тешаш берш бу уьш, وبكل ما يجب الإيمان به, АллахӀо ийман дила аьлла, теша деза шу аьлла, вай билгал мел даьккхина долуш долчу хӀуманах тешаш берш бу уьш, من ملائكة الله, Делан маликашах, гина дац вайна и маликаш, гинай вайна цхьана и маликаш. Ну, ду аьлла тешаш ду вай, тешар вай динах ду шуна. وكتبه, оцу АллахӀо тӀе мел доссийна долуш долу массо а пайхамаран жайнашах тешар, Тавратах, Инжилах, Забурах, тӀаккха вай пайхамар доссийна долу Къуръанашах, и санна долуш долу Дала доссийна аьлла вайна мел дойуш долу жайнашах теша дезаш ду вай. Вай Къуръанах, цуьнца Ӏамал еш теша дезаш ду вай, вайл хьалха диссийна долуш долу жайнаша оцу пайхамаршна тӀе баккъалла АллахӀ тӀе доссийна аьлла теша дезаш ду вай. Ӏамал вайчуьнца ян езаш ю вай. واليوم الآخر, къематде хуттур ду аьлла теша дезаш ду вай, والقدر, предопределение бохуш долчу хӀуманах теша дезаш ду вай, خيره وشره, дика хуьлийла иза предопределение, я вон хуьлийла иза, АллахӀегара ю аьлла. Иштта آمنوا بذلك إيمانا, иштта ийман ду цара цигахь дила дезаш дерг боху, يستلزم القبول والإذعان والانقياد بالقول والعمل. Вежарий, вай хьалха элира иза. Со теша бохуш долу хӀума дац, иза просто я верю аьлчахьана тоьуш дац. Ийман бохуш долчу хӀумано хьан даггара и далахьа, массо а Дала оцу ийманций хотталийтина долуш долу хӀуманций цхьаьна хила дезаш ду иза. Олуш долу дешанца хуьлийла иза, я еш йолу Ӏамалца хуьлийла иза, башхалла яц. Нагахь санна хьо Делах тешаш ву ахь бахахьа, хьоьга Дала цхьа хӀума де аьлча, цунах хьо вухаветталуш хила везаш вац, мичахь ду хьан тешар, хьагайта хьайн действийций. Иштта дихкина ду и Ӏамалций. الوصف الثاني, шозлагӀа куц: الذين هم في صلاتهم خاشعون, шайн ламазашкахьа шайн дегнашций, хьекъалшций, меженашций присутствовать деш берш бу уьш. حاضرة قلوبهم، ساكنة جوارحهم، يستحضرون أنهم قائمون في صلاتهم بين يدي الله عز وجل. Шайн дегӀан меженаш, дегнаш, ойланаш оцу ламаза тӀехь саца а йина, кхетам болуш шаьш оцу ламаза тӀехь сийлахь волуш волчу АллахӀан хьалха лаьтташ хилар, يخاطبونه بكلامه, АллахӀ шайга шеца де аьлла долу къамелаций АллахӀца къамел деш хилар. إياك نعبد, хьуна бен Ӏибадат ца до. АллахӀе ламаза тӀехь дӀа а хӀоьттина, хьуна бен Ӏибадат ца до боху ахь, хьо ойла еш ву базарахь. Хьан ойла ю ду хьуна машена тӀехь, хьан ойла ю ду хьуна кхечу пачхьалкхехь, ну хьо АллахӀе хьуна Ӏибадат до бохуш. Матто цхьаъ дуьйцуш ду хьан, хьан хьекъал, хьан дагно, хьан дог присутствовать деш дац, кхечанхьа ду хьан. Нагахь санна хьуна оцу хушуӀ дечарах хьо хила лаьий бо, ламаз тӀехь хьо Аллахца къамел деш вуй хаа а хоуьйтуш хьайна, дага а доуьйтуш хьайна, хьо хӀун дуьйцуш ву, хьаьнга дуьйцуш ву, айхьа хӀун боху, айхьа бохуш дерг соответствовать деш дуй хьайн дахарца, массо а хӀума ахь и цхьаьна лара а деш деш долу ламаз дац, и ду-кх хушуӀ. ХушуӀ боху иза ша дерриге цхьаьна хила дезаш ду, дог, дегӀан меженаш, ойла ша ерриге хила йиш ю присутствовать деш. فهم معرضون عنه لقوة عزيمتهم وشدة حرصهم. لا يمضون أوقاتهم الثمينة ويتقربون إليه بذكره. Иштта Ӏамалш йо цара оцу Аллахьана муьтӀахь хуьлуш, Аллахь хьехош. الوصف الثالث, кхозлагӀа куц иза, والذين هم عن اللغو معرضون. Пустословие, пайдехь доцуш долу хӀуманах букъ тухуш хилар, цунах ларлуш хилар элира кхо, иза Дала хьастийна болуш болчу нехан куц ду. اللغو, пустословие боху, كل ما لا فائدة فيه, шегахь пайда мел боцуш долу хӀума ду иза боху. Пайда мел боцуш, вайна пайда боцу къамел ма ду, и дац цигахь лууш дерг. Любой ахь дийцча хьуна пайда ца хуьлуш болу хӀума дуй, и дийцар ду-кх цигахь. ولا خير من قول أو فعل. فهم معرضون عنه لقوة عزيمتهم وشدة حزمهم، لا يمضون أوقاتهم الثمينة إلا فيما فيه فائدة. Дукха чӀогӀа и хан бохуш долу хӀума лардеш, Дела реза воцуш я эрна долуш долу хӀума бохуш долу хӀума лардо-кх цара, шайн хан шайна чӀогӀа драгоценный йолу дела. И хан бохуш долу хӀума эрна ца яхийта. فكما حفظوا صلاتهم بالخشوع حفظوا أوقاتهم عن الضياع. Шайн ламазаш хушуӀца цара лардарх терра, шайн хенаш эрна ца йохуьйтуш ларйо цара. وإذا كان من وصفهم الإعراض عن اللغو, эрна долуш долчу хӀуманах ларбалар бохуш долу хӀума церан куц хилча боху, وهو ما لا فائدة فيه, и эрна бохуш дерг шегахь пайда а боцуш ахь лелош долу хӀума ду боху. فإعراضهم عما فيه مضرة من باب أولى. ТӀаккха и къамел дича шена зе хир долуш далахьама, оцу и санна долчунах ларвалар-м гуттар а чӀогӀа ма ду боху. Цхьа пайда ца хуьлуш долу хӀуманах хьо ларлуш хилча-м, ахь цхьа къамел дича зе хуьлуш долуш долчу хӀуманах хьо ларвала гуттар а чӀогӀа ду боху. الوصف الرابع, доьазлагӀа куц, Аллахо хьаьстина болуш болчу бусалба нехан куцашах. والذين هم للزكاة فاعلون, закат дӀалуш болу нах. يحتمل أن المراد بالزكاة القسط الواجب دفعه من المال الواجب زكاته. ХӀокхахь лууш дерг хила мега боху, ахчана тӀера ахь закат дӀадалар, масалан, Дала хьуна тӀедожийна долуш долу. ويحتمل أن المراد بها كل ما تزكو به نفوسهم من قول أو عمل. Я и закат бохуш долчу дешан маьӀна цӀано яр бохург ду, дӀацӀандар. Ткъа и дӀацӀандар бохуш долчу маьӀна общий смысл ю, определённый смысл ю. Общий смысл цхьана определённосто и къастош дацахь, общий смысл хила йиш йолуш ду цигахь, хӀокхахь санна, цхьана определённосто и къастийна далахь, тӀаккха оцу определённый хӀуманан маьӀна доккхуш ду цунна. ХӀинца закат бохуш долчунна шиъ смысл ю. Нагахь санна даьхни, ахча хьахийна закат хьахийнехь, цигахь лууш дерг чисто хьайн ахчана тӀера закат далар ду, ахча хьеха а ца деш закат аьллехь, и закат бохуш ду, иза важа юкъа лаца йиш йолуш ду цо цигахь. Хьайн дегӀ массо а Дела реза воцучу дешах, Дела реза воцучу Ӏамалах дӀацӀандар. Иштта маьӀна а долу цигахь боху. Я иза, я важа хила йиш йолуш ду цигахь боху. الوصف الخامس, пхоьазлагӀа куц. Аллахо ялсамани чу гӀур болуш болчу нехан хьахийна долу, Делах тешаш болчу нехан: والذين هم لفروجهم حافظون, шайн Ӏовраташ лардина болу нах, аьлла-кх цо. إلا على أزواجهم, шайн зударшахий, أو ما ملكت أيمانهم, шайн лайшший боцучарах. فإنهم غير ملومين, оцу шина хӀуманна тӀехь цо шен Ӏоврат леладара, иза бехк буьллуш дац цунна боху. فهم حافظون لفروجهم عن الزنا واللواط, зина, ливат бохуш долчу хӀуманах шайн Ӏовраташ лардинарш бу уьш боху. لما فيهما من معصية الله والانحياط الخلقي والاجتماعي. Зина и ливат бохуш долу хӀума нахана юкъахь даьржича, и нахана юкъахь даьржича, иза цо Адамийн общий дахар бохуш долу хӀума дац, иза изнутри хӀаллакдеш ду. И даьржий нахана юкъахь и зина, и ливат бохуш долу хӀума. Цо и как общество бохуш долу хӀуманах и нах бохош бу-кх полностью. ولعل حفظ الفرج يشمل ما هو أعم من ذلك، فيشمل حفظه من النظر واللمس أيضا. И шен Ӏаврат бохуш долу хӀума лардар бохучунах, цигахь кхин общий смысл юкъадогӀуьйтуш хилча ма бо, гӀуллакх доцучу хьежар, шен гӀуллакх доцучунна куьйгаш Ӏиттар боху цу юкъадогӀур ду шуна бо. فإنهم غير ملومين, тӀаккха и ши категори, зударий, и лайш, шен зударий, зударшна тӀекховдарий, шен рабынашна тӀекховдарий, царна тӀекховдарх бехк бац цунна, аьлла АллахӀа. إشارة إلى أن الأصل لوم الإنسان على هذا الفعل إلا على الزوجين والمملوكة لما في ذلك من الحاجة إليه. ХӀинца оцу аятехь боху, оцу шинна тӀегӀортарх бехк буьллуш бац царна, хьажал, Ӏелимнаха мел чӀогӀа истинбат йина цигахь. Ӏелимнаха церан преимущество хӀун ю? Вайна общий дӀагуш долу маьӀна бен ца дойзу, Ӏелимнаха аят чуьра дуккха пайданаш хьабоху. Шен зудчунахий, шен лай, служанка, шен рабынахий тӀегӀортарх, цунна къа дац аьлча, цунна кхин смысл хӀун ю хаьий шуна боху Ӏелимнаха? И шиъ доцуш кхидолу хӀуманций хьо и хӀума лахволахь къа ду боху, ма хуьлу цунах боху. Любой хӀума, любой хӀума. Зуда, лай йоцург, хьо кхин хӀума, и санна долуш долу кхин хӀуманна хьо тӀегӀоьртинехь боху, адам и дацахь даже къа хуьлуш ду цигахь. То есть адамо ша шена, шен дегӀан там бар, къа долчу агӀонгахьара, иза цу юкъадогӀуш ду шуна боху Ӏелимнаха. Хотя хӀокхахь явно хьагуш дац иза. Цу аятах хьабоккхуш болу пайданашах ду иза боху. فمن ابتغى وراء ذلك. ХӀинца и хьахийна долуш долу и зудий, и лай йоцург, цул совнах хӀума лехнарг мила валахь, فأولئك هم العادون, уьш дозанаш хедош берш бу шуна боху. И далил ду шуна боху, دليل على تحريم الاستمناء الذي يسمى عادة السرية. И ша шена адамо и хӀума вызывать дар бохуш долу хӀума дуй, цо и леладар, иза цу юкъадогӀуш ду шуна боху. Цул совнах мел даьккхина долуш долу хӀума аьллай, иза цу юкъадогӀуш ду хьуна боху. لأنه عملية في غير الزوجات والمملوكات. Зударий, лайш бохуш долчу хӀуманна совдаьлла долу дела иза. الوصف السادس, ялх куц АллахӀо бусалбанийн хьастийна долуш долу: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Аманатан шайга делла долуш долу хӀума кхочушдеш берш, шаьш йина йолуш йолу чӀагӀо ларъеш берш, аьлла АллахӀо, уьш хьастийна, и ши хӀума хьастийна АллахӀо. الأمانة ما يؤتمن عليه من قول أو فعل أو عين. Аманат ду хьуна боху, хьоьга ларделахь аьлла долуш долу дош хуьлийла иза, я дина долуш долу хӀума хуьлийла иза, я хьоьга делла долуш долу хӀума хуьлийла иза, цхьа хӀума. فمن حدثك بسر فقد استأمنك. Цхьана адамо куьг лаьцна йистах а ваьккхина, иштта дӀаса а хьоьжуш, хьоьга тӀе а таьӀна, къайлаха цхьа къамел деш дуй, и хьоьга аманат ду хьуна, хьанех ас хьоьга дина къамел аманат ду хьуна, цо хьоьга ца аьллехь. Цо хьоьга хьо къайлаваьккхина, нахана дӀахаза ца лаьий гойтуш ма вай и хьуна, хьо куьг лаьцна йистах а ваьккхина, хьуна тӀе а таьӀна, паргӀат меллаша дуьйцуш ма дай цо, и дӀахазан кхоьруш. И тоьуш ду хьуна боху, и хьуна аманат дуй хаьа, аманат ду хьоьга ца аьллехь. ومن فعل عندك ما لا يحب الاطلاع عليه فقد ائتمنك. Цхьана адамегара хьо уллехь а волуш, хьуна гуш цхьа хӀума делира, делахь хьуна гина холчу хӀоьттина гуш ву хьуна иза. И хьуна тоьуш ду хьуна боху, и ахь нахала ца даккха, и аманат ду хьуна боху. Оцу стеган и сакхт хьулдар тӀехь ду хьуна боху. ومن سلمك شيئا, цхьана адамо хьоьга من مال لحفظه فقد ائتمنك. ХӀара ахча со юхаваллалц лардахьара аьлла, ахча делла-кх хьоьга. Юхавеача хьаоьцур дара ас, сайца новкъа даккха ца лаьара суна хӀара, дукха ахча дара хӀара. Хьоьга тешамалле дитий хьуна ас хӀара, хьоьга цхьа ахча делла-кх, масалан, я цхьа хӀума елла-кх хьоьга, машен елла хьоьга, масалан, я хӀуъ елла хьоьга. Тешамалле ларъе елла-кх цо хьоьга. И хӀума юханехьа цуьнга ша ма-ярра, цо хьан ма-яллара хьайга дӀаялар аманат ду хьуна боху. И аманатийн некъаша, уьш билгалдохуш ду хьуна. والعهد. Йина йолу чӀагӀо ларъеш берш элира цигахь. ما يلتزم به الإنسان لغيره, цхьана стага вукху адаманна чӀагӀо йина-кх, ас и дийр ма ду, аьлла, я и дийр ма дац, аьлла цхьа чӀагӀо йинехь, и ларъяр, иза АллахӀан дезаш ду. كالنذر لله والعهود الجارية بين الناس. АллахӀана йина чӀагӀо хуьлийла цо иза, я нахана юкъахь лелаш ерг хуьлийла иза, башхалла яц боху. فأهل الجنة قائمون برعاية الأمانات والعهد. Ялсаманин охӀлах болуш болу наха шайн аманаташ лардо хьуна, шайн йина чӀагӀонаш ларйо хьуна, فيما بينهم, шайна юкъахь йинаш хуьлийла уьш, وبين الله, АллахӀана юкъахь йинаш хуьлийла уьш, шайна АллахӀана юкъахь еш хуьлийла уьш, وفيما بينهم وبين الخلق, я адамаш шайна юкъахь йинаш хуьлийла уьш, башхалла яц. И аманаташ, и чӀагӀонаш ларйо цара. ويدخل في ذلك الوفاء بالعقود والشروط المباحة فيها. Оцу юкъа йогӀуш ю шуна боху адамаша цхьа договорш яр. Цхьа договор яр дуй тӀе, куьг таӀош договор ду хӀара аьлла. Масалан, йохка-эцарца, я, масалан, прокат оьцучул хӀуманца, я аренду оьцучул хӀуманца дина долуш долу договорш, иза цу юкъа догӀуш ду шуна боху. Хьанал хӀума хилчахьана иза. الوصف السابع, ворхӀ куц, والذين هم على صلواتهم يحافظون, шайн ламаш лардеш берш, уьш а декъала хилла хьуна аьлла АллахӀа. يلازمون على حفظها من الإضاعة والتفريط. И шайн ламаш лардо цара, зе дайархий, ледарло ярхий оцу ламаш тӀехь. وذلك بأدائها في وقتها على الوجه المطلوب. Шайга Дала ларде ма-бохху, шен-шен хенаш чохь деш, и хенаш лар а еш, ламаш деш берш бу уьш. على الوجه الأكمل بشروطها وأركانها وواجباتها. Оцу ламазе бехкамаш ларбо цара, оцу ламазе богӀамаш ларбо цара, оцу ламазе ваджибаташ лардо цара. И кхо хӀума ахь лардеш дацахь, ламаз я духуш ду, я полностью оьшуш ду иза. Цундела и ламаз лардар шен массо а и ламаз хоьттина долу хӀума лар а деш. وقد ذكر الله سبحانه وتعالى أوصافا كثيرة في القرآن. АллахӀа Къуръан чохь дуккха а хьахийна шуна вай хӀинца хьахийна санна куцош. Вай хьахийнарш цхьа дерш бен дац шуна. Оцу ялсамане гӀур болуш болчу нехан куцош لأهل الجنة. سوى ما نقلناه هنا, вай хьахийнарш доцуш кхин хьахийна. ذكر ذلك سبحانه ليتصف به من أراد الوصول إليها. ХӀунда хьахийна хаьий шуна АллахӀа и куцош? Суна ма лаара цу ялсамани чу ваха богӀехь, хӀара ду хьуна и куцо, хӀара куцош ду хьуна лардар еш дерш, оцу кепара ниӀмате йолуш цу ялсамани чу ваха аьлла, хьуна уьш леладан атта хилийта, ялсамани чу воьдуш болу некъ хьуна гойтуш. Вай хьахийнаш дерг аяташ дара шуна Къуръан чуьра. ХӀинца пайхамар хьадисаш хьахор ду вай. صلى الله عليه وسلم. فعن أبي هريرة رضي الله عنه, Аби ХӀурайратах лаьцна дийцина ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано элира аьлла. Массо а кепара категори адамаш хьахош ду кхузахь. Ӏамалш разный хьахош ю кхузахь, ялсамане вуьгур волу. من سلك طريقا يلتمس فيه علما. Ӏилма лохуш араваьлларг мила валахь боху. Ӏилма лохуш некъ беш араваьлларг мила валахь, سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Оцо Ӏилма лохуш арабаьккхина болуш болу некъаций ялсамане боьду некъ атта бийр ма бу цунна Дала боху. Ӏилма лахаро некъ ялсамане бахар атта беш бу, ялсамане некъ атта беш бу. Кхечанхьа боху: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا. АллахӀа къинош дӀадойуш долу хӀума довзийтий ша шуна боху пайхамар. Шу къинош стирать деш, дӀадойуш долу хӀума довзийтий ша шуна боху. ДӀадайина ца Ӏаш, ويرفع به الدرجات, и Ӏамал аша яхь Дала шу даржехь совдогӀур долуш хӀума довзийтий ша шуна. قالوا بلى يا رسول الله. Довзийтахьа тхуна, хӀай Делан Элча, элира боху сахьабаш, сутара болуш болу дика хӀума довзарна тӀехь. قال, цо элира: إسباغ الوضوء. إسباغ الوضوء على المكاره. Арахь шийла йолу заман чохь. Ламаз оьцу шеллой? Шелло-кх ламаз оьцу шийла йолу заман чохь. Вега а веш оьцу-кх ахь иза. Я ахь ламаз оьцуш долу хи чириш чуьра шийла ду, я чириш чуьра довха ду. Хьуна ма-деза томехь дац иза. И иштта далахь, Делан дуьхьа эца ма-деза. Цхьайолу метте кхочуьйту, ца кхочуьйту ца деш, и ламаз хала далахь, и ламаз дуьззина массо а метта кхочуьйтуш, йила езаш йолу меже йила ма-езза йила а юьлуш, цу тӀехь чӀогӀа къаьсттина терго еш, ахь ламаз эцар, хьажалахь, иштта и ламазаш эцар, وكثرة الخطى إلى المسجد. Ламазе маьждиге воьдуш дукха шагаш, когаш дахар, гӀурташ дахар олий цунах. Ахь уьш дукха мел догӀу, иза а дика ду хьуна боху, иза а ю хьуна Ӏамал боху цу юкъа йоьдуш. وانتظار الصلاة بعد الصلاة. Айхьа маьждиг чохь цхьа ламаз дича, важа ламаз даллалц цу маьждиг чохь хьо собаре хилар. Делкъа ламаз дина Ӏаш ву хьо, малхбуза хан хиллалц метте чохь АллахӀ хьехош Ӏийр ма ву со аьлла, хьо цу чохь соций, иза а ду хьуна бо. ХӀун до хӀинца вай хьахийна долу оцу кхаа хӀумано, хӀун до бо? Хьан къинош дӀа а дойу бо, даржехь сов ваккха бо хьо. Юха хьахдо вай и кхо хӀума. Хала дош, яъни, ламаз дуьззина эцар, маьждиге гӀаш когаш дукха бохуш некъ бар, цхьа ламаз дича важа ламаз хан хиллалц маьждигехь хан яккхар. Оцу кхаа хӀумано къинош дӀа а дойу хьуна, даржехь сов ваккха хьо, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء». Шуьх цхьа а ма вац и ламаз кхоччуш эца ма деза, эца а эц. «ثم يقول», и ламаз ша эцначул тӀаьхьа ша олуш: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». Цо и алахь боху, хӀун хир ду цунна? «إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية». БархӀ ялсаманин неӀ хьа а йиллина. «يدخل من أيها شاء». Хьайн луъучух чу гӀо эр ду цуьнга. Вежарий, ламаз дац вай оьцуш долу? Вай хӀора дийнахь оьцуш дац вай иза? Вай ламаш деш ма ду, хӀора дийнахь оьцуш ма ду вай ламаш, дац? До тӀоьрмигаш текхабе а ца боху, битонаш йоьтта а ца боху. Ай, обычно деш долу хӀума дац, цунна тӀаьхьара хӀара доӀа дехьа боху вай. БархӀ ялсаманин неӀ хьа а йиллина, хьайн луъучухула чу гӀо аьлла, ма йоккха яьлла ю иза. Ламаз эцна эца ма деза дуьзза. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, ахь алахь. Кхечу хьадисехь деана ду: «اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين», алахь аьлла ду. Кхин цхьа доӀа ду, кхоъ ду уьш. Хьайна хаахь, шиъ, цхьаьна я кхоъ, цхьаьна я цхьацца, я хи ца хуьйцуш ахь алар. Ахь и олий, АллахӀа бархӀ ялсамане хьа а йиллина чу вохуьйтуш ву хьо. Кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له بيتا في الجنة». Кху дуьнен чохь цӀена Делан дуьхьа, нахе цӀе яккхийта а доцуш, хьажа хьанех дуьхьал ма комаьрша стаг ву иза. Доккха маьждиг дайти-кх цо догӀу юьртахь. Аьлла, шен нахе цӀе яккхийта показухана а доцуш, цӀена Делан дуьхьа маьждиг диниг мила валахь кху дуьнен чохь боху, ялсаманин чохь цо хӀокху дуьнен чохь дина маьждиган дуьхьала цӀа догӀур ма ду цунна, АллахӀа боху. Цхьа а хӀума ахь дуьнен чохь шен дуьхьа дина хӀума АллахӀа зе дойуш дац хьан, дойтуш дац хьан иза. Кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خمس صلوات كتبهن الله على العباد», АллахӀа пхи ламаз яздина-кх боху бусулба стагана тӀе, бусулба адаман. «فمن جاء بهن ولم يضيع منهن شيئا», и пхи ламаз диниг мила валахь, цхьанне кепара церан зе ца дойуш, дан ма деза. «استخفافا», уьш атта хетта, и ламазаш атта хетар ду шуна, вежарий, ламаз атта хетар ду шуна. Ӏуьйра ламаз шен хенна а дина, дисина диъ ламаз буьйсанна чу веача гулдина, тӀаьхьий хьалхий дар, и атта хетар ду шуна. Атта хеттачи бен деш дац шуна иза. И деш хила везаш вац шуна, хӀара дарж, хӀара ял шена хила. И пхи ламаз дан ма деза шен-шен хенан лардеш, шен хьакъаш лардеш, атта хетар доцуш, цо уьш лардой, «بحقهن كان له عند الله عهدا». АллахӀа йина чӀагӀо ю шуна цунна боху, «أن يدخله الجنة», ялсамани чу ца вохуьйтуш Ӏийр ма вац ша иза. Вайца хьалхо ма элира, АллахӀана адамаш шаьш йина йолу чӀагӀо ларъяр деза аьлла. А АллахӀа ша вайна йина чӀагӀо ю боху, и пхи ламаз лардан ма деза шен-шен хенан деш, церан хьакъ атта хеташ доцуш, бух-мухху ца деш, и ламаш лардинчунна ша чӀагӀо ма йина боху АллахӀа, ялсамани чу ца вохуьйтуш и стаг Ӏийр ма вац ша. И адам ялсамани чу гӀур ма ду аьлла, АллахӀа чӀагӀо йина цунна. وعن ثوبان رضي الله عنه أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم. Саубан олуш волу сахьабичо боху, Делан элчане хаьттинера ша: «عن عمل يدخله الله به الجنة». Шена цхьа Ӏамал хьехахь, цу Ӏамалций со ялсамане а гӀур ву ша аьлла. فقال, цо элира, пайхамар Саубане элира: «عليك بكثرة السجود», сужудаш дукха делахь, элира боху цо. То есть ламазаш дукха делахь боху маьӀна ду иза. «فإنك لا تسجد لله سجدة», ахь АллахӀан сужуд дича, «إلا رفعك الله بها درجة». АллахӀа оцу ахь хӀора дина долуш долчу сужудица шена гергахь ойуш ву хьуна хьо. Шен гергахь даржехь ойуш ву хьуна хьо боху. «وحط عنك بها خطيئة», хӀора сужудций хьан цхьа къа дӀадойуш ду хьуна, дӀадоккхуш ду хьуна Дала боху. Вай деш долу сужудаш Дала эрна дойуш дац шуна. Бисмиллах. وعن أم حبيبة رضي الله عنها, Умми Хьабиба бохуш йолчу сподвижницех лаьцна дийцина ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано элира аьлла: «ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى في كل يوم 12 ركعة تطوعا غير فريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة». Оцу сподвижницо боху, пайхамарца хьадис дуьйцу. Бусулба стага дийнахь 12 ракаӀат татаввуӀ суннат ламаз дийр ма дац, фарз доцуш суннат ламаз дийр ма дац, уьш дича Аллахо ялсаманин чохьа цунна цӀа дохуш бен. Нагахь санна Дала тӀедиллина пхи ламаз дуй, уьш доцург ахь кхин 12 ракаӀат суннат ламазаш дахь, уьш дича хьуна Аллахо ялсаманин чохь цӀа дохуш бен хир ма дац, хьуна цӀа духур ма ду, цӀа дийр ма ду хьуна оцу чохь ялсаманин чохь боху Дала. И 12 ракаӀат ахь лардахь. И 12 ракаӀат раватиб олуш долу ламазаш ду шуна. Вай деш долуш долчу фарз ламазашций дихкина ламазаш олу царах. «وهن أربع قبل الظهر», делкъа ламазан хьалхара диъ ду шуна. Ши бисмал эттхьаг, ши бисмал эттхьаг. «وركعتان بعده», делкъа ламазан тӀаьхьа ши ракаӀат ду шуна, ши бисмал эттхьаг. «وركعتان بعد المغرب», маьркӀажа ламазан тӀаьхьа ду шуна ши бисмал эттхьаг. Цхьа ламаз. «وركعتان بعد العشاء», пхьуьйра ламазан тӀаьхьара ду шуна цхьа ламаз, ши бисмал эттхьаг. «وركعتان قبل صلاة الفجر», Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат ду шуна, ши бисмал цхьа эттхьаг. И 12 ракаӀат лардинчунна, лардинарг бохург хӀун ду хаьий шуна, вежарий? Лардинарг бохург иза ша путник воцу заман чохь, путник волу заман чохь и Ӏуьйра ламазан хьалхара суннат доцург вуьш Ӏаддитар суннат ду тоже. И лардинарг бохург цигахь ша путник воцуш, ша иштта вай санна шен цӀахь Ӏечу заман чохь и лардеш вуй, уьш деш вуй иза. Путник волуш Ӏаддуьтуш, путник воцу заман чохь уьш деш верг вуй, и ву шуна цигахь вуьйцуш верг. И лардинчунна Аллахо ялсаманин чохьа цӀа духур ма ду цунна. Вежарий, и цӀа, и цхьаъ бен доцуш дац шуна цуьнан цӀа. Цуьнан и цӀенош ялсаманин чохь дуккха а ду шуна. Цуьнан и цӀа кхин йолу Ӏамалш сий а ду шуна, амма ялсаманин чохь шена цхьа дика хир ду аьлла, Аллахо шена чӀагӀо йича, сахьабаший, Делах кхоьруш болчу нахий муха хилла, муха хила дезаш ду? И сутур веш хила дезаш ду-кх иза. Ялсаманин чохь Дала цӀа духур ду, тӀаккха-м хала дац иза аьлла. Иштта ойла хьан хилийта дуьйцуш ду хьоьга иза. Ялсаманин чохь цӀа хир ма ду хьуна бохуш. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم، МуӀаз ибн Джабалс аьлла-кх Делан Элчанега: «أخبرني بعمل يدخلني الجنة». До Саубанас ма-аллара, хӀокхо аьлла-кх пайхамаре, со ялсамани чу вуьгур волуш волу цхьа дика Ӏамал хьехахьа шена аьлла. «ويباعدني عن النار», жоьжахатех со гена а воккхур волуш, ялсаманина со чу а вуьгур волуш цхьа дика Ӏамал йийцахьа шена аьлла-кх оцу МуӀаз ибн Джабалс пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. قال: «لقد سألت عن عظيم». Ма кӀезиг хӀума дац ахь шега хоьттуш дерг, элира боху пайхамара, ма доккха хӀума ду ахь шега хоьттуш дерг аьлла. «وإنه ليسير على من يسره الله عليه». Ахь хоьттуш дерг ма доккха хӀума ду, делахь Дала шена атта динчунна ма атта ду иза, элира боху пайхамара. ХӀинца ахь хӀун дан деза хаьий хьуна? АллахӀа хьо ялсамане чу вига, жоьжахатех хьо гена а ваккха, хӀинца ахь дан дезарг хӀара ду хьуна: «تعبد الله ولا تشرك به شيئا». АллахӀан цхьанна Ӏибадат де, цхьанне кепара цуьнца накъост ма ве. «وتقيم الصلاة», ламаш шен-шен хенахь деш, ламаш ларделахь. «وتؤتي الزكاة», закат дӀалолахь, закат дала барам вовшахкхетта, цуьнан шен условеш вовшахкхетча. «وتصوم رمضان», мархий бутт, Рамадан кхабалахь и тӀебеача. «وتحج البيت», хьаьжцӀа а гӀолахь. Хьайх ваха аьтту а балахь, маьрша а хилахь. И ду-кх ахь дан дезарг, хьо жоьжахатех гена а ваккха, ялсамане чу а ваха, аьлла, пайхамар и хьехна-кх цунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега цхьа хаттар дохьуш нах тӀебаьхкича, цуьнан уровне хьаьжжина жоп луш хилла. Оцу адамийн хӀун догӀу хьожий жоп луш хилла цо. Совбане цхьана кепара жоп делла цо, хӀокху МуӀазе кхин кхечу кепара жоп делла цо. Иза, важа а цаьршимма хийцавелла дичи, иза ял ю цаьршинна. Делахь тӀевеана волуш волу стаге хьаьжжина жоп луш хилла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара МуӀазан цо хьехна долуш долу хьадис, оцу Совбанан хьехна долуш долу хьадис, вайна хӀара уммат къематде кхаччалц массарна а ду шуна иза вайна. Массарна а ду шуна вайна иза. Цул тӀаьхьа وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Делан Элчано боху: إن في الجنة بابا. Оцу ялсаманен чохь цхьа неӀ ю боху. يقال له الريان. Райян олуш цӀе ю цу неӀан. يدخل منه الصائمون يوم القيامة. Къематдийнахь оцу неӀарехула чугӀур берш уьш дуккха марханаш кхобуш хилларш бу шуна. لا يدخل منه أحد غيرهم. И дуккха марханаш кхобуш берш бен гӀур бац шуна оцу неӀарехула чу боху. Бисмиллах. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، Аби ХӀурайратах лаьцна дийцина хьадисехь боху, пайхамар элира: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. Цхьа Ӏумрат вукху Ӏумрат тӀе кхаччалц цу юкъахь долу къинош АллахӀа гечдеш ду хьуна, оцу шина Ӏумратций. والحج المبرور, АллахӀа къобал дина долуш долу хьаьжж, ليس له جزاء إلا الجنة, цунна бекхам ялсамане бен ма бац. АллахӀа хьан къобал дина долуш долу хьаьжж, цунна бекхам ялсамане бу хьуна боху. АллахӀа хьан хьаьжж къобал динай, цунна дуьхьал хьо АллахӀа ялсамане вуьйцуш ву хьуна боху. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Джабирах лаьцна дийцина хьадисехь деана ду, Делан Элчано элира: من كان له ثلاث بنات يؤويهن ويرحمهن ويكفلهن وجبت له الجنة. Кхо йоӀ, шен кхо йоӀ хилларг милла валахь, боху пайхамар. И кхо йоӀ а цо кхаба а кхобуш, къа а хеташ царах, дола а деш царах, уьш баккхий хиллалц цо хьалакхиабой боху, ялсамани ваджиб ма хили цунна. Кхо йоӀ кхиийна волуш волу стагана и просто так кхиар дац шуна уьш. Во-первых, воспитание, во-вторых, дола дар, материально, массо а агӀор уьш лела а беш, лар а беш, къа а хеташ цо уьш хьалакхиабой боху, и кхо зуда-бер кхиийна волчу стагана ялсамани ваджиб ма хили аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. قيل: يا رسول الله، فإن كانتا اثنتين؟ ТӀаккха шиъ бен йоцуш цхьаъ хилла-кх цу юкъахь. Цо пекъар хьала а гӀаьттина аьлла-кх: يا رسول الله, шиъ йолчунна, аьлла-кх вукхо. Шиъ бен ца хилла цунна. Пайхамар элира боху: وإن كانتا اثنتين, шиъ ялахь ду хьуна иза аьлла. Йо, и хьадис передать динчо боху: قال: فرأى بعض القوم أن لو قال. Цу юкъахь болчара цхьаболчарна хийтира боху пайхамар, шиъ хилча а ду хьуна аьлча, واحدة لقال واحدة. Цхьаъ бен яцахь а хир дуй иза аьллехьара, цо иза эр долуш санна ма хийтира шайна боху. Зуда-бер кхиа а дина, къа а хеташ, дола а деш, дикачу хӀуманна тӀаьхьакхиадеш, хьиджаб тӀейогӀийта еза заманчохь хьиджаб тӀейогӀуьйтуш, нуьцкъаш ца йогӀуьйтуш, марза а еш жима йолуш дуьйна, 7 шо кхаьчча дуьйна ламаз де олуш, ламаз тӀехь, ламаз, марза деш, жима йолуш дуьйна улле хӀиттош, церан память дика йолчу дуьйна царна Фатихьат Ӏамадеш, эттахьаг Ӏамадеш, рукуӀ, сужуд Ӏамадеш, мархий баттахь жима ялахь цкъа цхьа марха кхобуьйтуш, юха мархий баттахь шиъ кхобуьйтуш, уьш совершеннолетний кхаччалц марздеш дегӀ, Дала дина долуш долу хӀуманаш дуй, фарз динарш, уьш марздеш. Хьажал, хӀара эхь ду хьуна, хӀара мегаш дац хьуна, хӀара дика ду хьуна, хӀара дича ял ю хьуна, ялсамани ю хьуна, ялсамани чохь цӀа ду хьуна. Ахь иштта и зудабераш не только рицкъанций ахь уьш баккхий бар, кхиа бар, но также иза духовный бохуш йолу хӀума чӀогӀа важно ду. Оцу кепара ахь и кхо зудабер я ши зудабер кхиа а дина, хӀума динехь, и зудабераш ахь оцу кепара царна тӀехь къахьоьгуш, къахеташ, уьш лелабар бахьана долуш хьуна ялсамани хир ю аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Сийлахь волуш волчу АллахӀо Ша реза волчу хӀуманна тӀехь массарна а тавфикъ лойла вайна. АллахӀо тахана хӀокху дарсехь вовшах а кхетта, Делан жайна, Къуръан вай вовшийн Ӏамадарх, пайхамар суннат вай вовшийн Ӏамадеш вовшахкхетарх терра, шен возаллица, шен сийлаллица, шен къинхетамца хӀокху чохь вай тахана вовшах ма-кхеттара, ялсамани чохь дерриг а вовшахтохийла вай. Вежарий, дагадогӀий шуна дуьнен чохь вай Дела хьехош маьждиг чохь хевшина Ӏийна бохуш вай хьеха а деш, иншааллахӀ. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه، والحمد لله رب العالمين. Хьоьгара, Саид, цхьа пурба даьккхина, цхьа хаттар дийцира аса чуьра. ЛадогӀарш. ЛадогӀуш берш, ладогӀар болуш олий? Нийса дуй вайна? Пурба лой аса?